Adto an aton kalakat, ini hi aton journey. Diri hiya tapos siguro buwas, ano, diri kita maaram. An importante, we have to walk together, no? Magurusa kita, magburunyog kita, dida hini nga aton kalakat. Kay kun aada kita nagkakaurusa, maaram kita nga hi kita diri matiwog-tiwog aton paglakaton. Kay na maaram kita may-ada mabulig, may-ada man magwawaydong, may-ada magtututdo, no, among ourselves. Kay ini hiya amo an kaburut-on han Dios, maghihatagay kita tipakadto ha iya. Ngay kun hi kita aada hin pagtuman, aada hin pagkilala, pagsugot nga hiya amo an Dios makagarahom man ngatanan, ini nagahatag ha aton hin assurance nga usa ka adlaw, pagbaya naton dinhi, maghiusa liwat kita didto han Amay. Amo ini iton assurance ha aton. Now, diri inon magpipirit an Dios. Diri ini magsiring nga pipwersahon kita ngadto ha iya puroy-anan. Ini hiya nagahatag, siring ko kanina, nagahatag ini hiya hin mga tigaman, nagahatag hin mga model, nagahatag ini hiya hin usa nga example, no? Para hi kita may-ada naton makikita, kay kita tawo, nanginginahanglan may-ada kita susundon, no? Kay amo iton dynamics iton tawo, may-ada ginsusunod. Ini hiya nga Assumption of Our Lady, mga kabugtoan dida kan Jesucristo, usa ini nga pagpakita ha aton, usa nga reminder ha aton nga diri makakawang an aton mga pagtuman han kaburut-on han Dios, pagsunod han kaburut-on han Dios, pagsunod han sugo han Dios, kay unina, sugad han mahal nga Birhen nga nagkaada hiya hini nga privilege, no? She was assumed body and soul ngadto han ginhadian han Dios, hi kita liwat magkakaada hini nga premyo nga mahiusa kita didto han himaya han Dios nga Amay. It aton pagkatitirok yana, diri bahin it aton piyesta dinhi. Kay nasiring iton prayer, opening prayer hini nga misa, that always attentive to the things that are above, we may merit to be sharers of her glory. So, yana, basta usually nasingba ngani kita, importante nga purpose iton pagsingba, diri an aton mga panhitabo, kundi the things that are above. Iton celebration nabulig ha aton basi magin attentive kita, or more attentive to the things that are above. When he hands the kingdom of his God and Father, he must reign until he has put all his enemies under his feet. The last enemy to be destroyed is death, for he subjected everything under his feet. Father, you preserved the virginal body of the Blessed Virgin Mary from the corruption of the grave. Raise our mortal bodies and clothe them with immortality at the resurrection of the dead, we pray. Lord, hear our prayer.